«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Коневодство. Йылҡысылыҡ. Коневодство в Башкирии. Башҡортостанда йылҡысылыҡ. Коневодство в Башкирии. Башҡортостанда йылҡысылыҡ. В Башкирии на развитие коневодства выделят 100 миллионов рублей. Башҡортостанда йылҡысылыҡты үҫтереүгә 100 миллион һум аҡса бүләләр. В Башкирии на развитие коневодства выделят 100 миллионов рублей. Башҡортостанда йылҡысылыҡты үҫтереүгә 100 миллион һум аҡса бүләләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».